بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Хириял магӀарулал, диналъул вацал, диналъул яцал, нилъеца жакъа цебехун бачина аварагасул къо абураб темаялда хурхараб лекция. Нилъеца бицана, диналъул вацал, гьанжелъигӀан аварагасул радал вахъаралдаса къо кинес тӀобитӀулеб букӀараб абун ха жиндир къо. Нилъеца гӀадаталда бицунеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул диналда хурхараб. А дуниялалда хурхараб, дуниял кин гьабизе нилъеца кколеб абун, кин бекьизе кколеб, кин бухъизе кколеб, кин гӀарац гьабизе кколеб, кин гьеб малъизе вачӀарав гьечӀо авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев вуго нилъеда дин малъизе Аллагьас битӀарав чапар, гьединго хӀалалаб, хӀарамаб куцалъ нилъеца гьеб дуниял гьабизе, нилъеца цоцазе зулму гьабичӀого, Аллагьасда аскӀоб нилъее хвасарлъиги щвезе, гьелъие битӀун вачӀарав вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединлъидал нилъеца бицина гьесул диналда хурхараб. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, маркӀачӀу как ахӀун хадуб, маркӀачӀу как ахӀун хадуб, жиндир рокъов вукӀун, гьес маркӀачӀуда какил жаваб гьабун, кӀиго ракагӀат суннатаб какил балеб букӀун буго жив рокъов вукӀадаго, маркӀачӀуда цебе балеб кӀиго ракагӀат. Ай, гьеб кколаро, диналъул вацал, диналъул яцал, ратибат, тӀад чӀун базе хирияб какаллъун. Ай, ратибат, маркӀачӀуда хадуб балеб, рогьалил цебе балеб, къади цебе балеб ункъго, хадуб балеб кӀиго, боголил хадуб балеб кӀиго гӀадин, гьеб тӀад чӀун бараб ратибат каклъун кколаро, гьеб буго хирияб суннатаб, суннатаб кӀиго ракагӀат. Гьес абулебги буго хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «صلوا قبل المغرب، صلوا ركعتين، صلوا قبل المغرب ركعتين». Нужеца маркӀачӀуда цебе кӀиго ракагӀат бай, ثم قال في الثالثة, лъабабилеб нухалъ гьес абулеб буго: «لمن شاء», бокьарав чияс абун. Бокьарав чияс базе. Гьеб тӀад чӀун суннаталлъун базе гьабураб гьечӀо, бокьарав чияс базе бегьула, маркӀачӀу как ахӀаралдаса мажгиталда жив вачӀун, къамат гьабизе заман бугегӀан заманаялъ, кӀиго ракагӀат базе заман бугонани, гьес кӀиго ракагӀат базе гьесие лъикӀаб буго. Гьедин гьес балеб букӀун буго цӀакъ къокъ халат гьабичӀого гьеб кӀиго ракагӀат. Нилъеда лъала, нилъеца бицана цебе ГӀаишаца бицараб хӀадисалда, разияллагьу гӀангьа, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀиго ракагӀат рогьалил цебе халат бахъинчӀого балаанила, ратибатгиха. Даже гьелъ абулеб буго, алхӀам цӀаларищ гьенисан лъалареб куц букӀунаанила гьесул гьес кӀиго ракагӀат бараб мехалъ. Гьединго маркӀачӀу цебе балебги гьес къокъго балеб букӀун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьедин Билал асхӀабас къаматги гьабун, маркӀачӀу какги бан, маркӀачӀу какги балеб букӀун буго гӀемер халат гьабичӀого. ГӀадаталда гьес гӀемер халат гьабулароани маркӀачӀу как. Щайгурунани гьеб буго гӀадамазул хӀалтӀи-пишаялдаса рокъор рачӀун, хӀухь бахъизе, кваназе заман щвараб гӀуж гӀемер халат цӀаличӀого балаан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, маркӀачӀу как. Цо-цо нухалъ цӀалун буго, цо нухалъ гьес Суратул АгӀраф цӀалун буго тӀоцебесеб ракагӀаталда, кӀиабилеб ракагӀаталда Суратул ТӀурги цӀалун буго гьес, халат бахъун. Амма кидаго букӀараб гьечӀо, цӀакъ къанагӀатго гьабулеб букӀараб гӀамал бугила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ва гьеб как бан лъугӀун хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀадаталда гьабулеб куцалъ какда хадуб гӀадамазе вагӀза-насихӀатги гьабулароанила. Гьел щайгурун жидер рокъор руссине тун, рокъор ине тун, жал хӀухь бахъизе, кваназе, жиндир хъизан-агьлуялда аскӀо ине рукӀине, гьел гьес кколароанила, гьел гьес машгъул гьарулароанила, хадуб насихӀат, вагӀза-насихӀатги гьабун. Гьеб как бан хадубги, асхӀабас абулеб буго, РафигӀ ибну Хадиж абураб, радияллагьу гӀангьу: «كنا نصلي المغرب مع النبي صلى الله عليه وسلم». Нижеца аварагун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, маркӀачӀу как балаанила. «فينصرف أحدنا وإنه لا يبصر مواقع نبله». Гьеб маркӀачӀу какги бан ниж унаанила. Рокъоре инаго, нижер цонигияс речӀчӀараб чӀорха, гьадин речӀчӀараб чӀор бортараб бакӀ бихьулаанила. Ай, жегиги канлъи тӀубан къотӀичӀеб, канлъи бихьулеб заман букӀунаанил абулеб гьев асхӀабас. Нилъер, дица гьаб хӀадис гьаниб рехсолеб бугеб, нилъер цоцал гӀадамаца гӀадатлъун битлъун, цо жиндие гӀадатлъун ккун буго, канлъи къутӀичӀого, чӀегӀерлъичӀого кӀал биччазе бегьуларо, как базе бегьуларо абун, как базеги кӀал биччазеги шартӀлъун буго гьеб заман, диналъул вацал, баркъ тӀехьин. Нилъеда бихьулеб бакӀаласа битӀараб бакӀал нилъ рукӀун, бакъул гургунлъи жани тӀехьун хадуб, гьелдаса хадуб какги базе бегьула, кӀалги биччазе бегьула. Как ахӀи гуро шартӀ. Масала, как кватӀун ахӀизе бегьула, муаззин кватӀизе бегьула. Гьесда бан гуро, чиясда мухӀканго лъалеб бугонани, жин бихьулеги букӀунани бакъ тӀерхьун букӀин, гьебмехалъ гьес кӀал биччазе бегьула, как базе, как ахӀун хадуб мажгиталдегун имамасда цадахъа жамагӀаталда базе лъикӀабги буго, беццарабги буго, гьеб фарзу кифая цоцазда гӀадамазда аскӀоб. Гьединлъидал как бай, жамагӀаталда бай гьеб имамгун цадахъ гьабила, амма кӀал биччазе кканани, дин бугонани, бакъ тӀехьун жин мухӀкан лъалеб бугонани, чиясда жиндиего кӀал биччазе бегьула. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив маркӀачӀи как бан хадуб, гьесул гӀадат букӀанила цо мажгиталде вачӀун, вихьун, цо вакъар бугонани, нилъер лъала агьлу суффа абун мажгитал жанирго чӀарал рукӀана асхӀабзаби, жиндир ине бакӀ гьечӀел мискинал, рукъ гьечӀеб, хъизан-лъимал гьечӀел асхӀабзаби рукӀана мажгиталда жаниб, гъоб агьлу суффа, ай навесалда гъоркь гӀумру гьабун рукӀарал асхӀабзаби. Гьел рукӀа, яги тӀад вачӀарав цӀияв вукӀа, лъаларев, рикӀкӀадас вачӀарав, дин малъизе вачӀарав, сапаралде вачӀарав вукӀа, ватун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо вакъун вихьун, гьесул хӀал гьечӀого бихьарав чи вачунев вукӀун вуго жиндихъго рукъове кваназе. ГӀадаталда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб гӀуж, маркӀачӀул гӀуж букӀун буго, жив кваналеб гӀуж, маркӀачӀудаса хадуб кӀал биччан бугони, кӀал ккун бугони, как баялда цебе тӀаде жоги лъун унаанила какги биччан, кӀалги биччан кваназе. ГьечӀонани маркӀачӀудаса хадуб кваналаанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ва цо нухалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вихьулев вуго цо свакарав, вакъарав чи. Гьесул хӀалалъ абулеб буго гӀадин, жун вакъун вуго, дун свакан вуго абун. Аварагас гьевги вихьун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, витӀулев вуго чи жиндирго руччабазда аскӀове, бугищила нилъер рокъоб кваназе квен абун цӀехезе. Ва гьев унев вуго цоялъухъа, кӀиабилеб, лъабабизе, ункъабизе, киналго руччабаз жаваб кьолеб буго жиндир рокъоб лъим гурун гьечӀин абун. Ризвануллагьи гӀалайгьинна, аварагасул руччабаз абулеб буго, жиндир рокъоб лъим гурун жо гьечӀила кваназе къасдейилан абун. Гьебмехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго мажгиталда: «Ман юдифу гьаза аллайлата?» Лъицайила гьав чи къаси гьав болъ вачине вугев, рахӀимагьуллагь, Аллагь гьесда гурхӀагийила. Яги Аллагь гьесда гурхӀилила гьав рукъове вачарав чиясда абун. Абу ТӀалхӀа ал-Ансари абурав сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «Ана, я Расулаллагь, динца вачине», абун, гьес вачун гьев жиндихъ кваназавун вуго, рокъовги вачун гьев гьобол. ГӀадаталда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, маркӀачӀудаса хадуб кваналаанила ва гьесул рокъоб белъараб квенха яги къаде мехалъ букӀунаанила, яги къасе мехалъ букӀунаанила. Лъабабго ригьалъ хинаб квен кваналароанила аварагасул рокъоб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. БатӀаго кваназе ресги букӀун батиларо, гьеб тӀалабги гьабичӀо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелда хадуб лъугьун гьеб магӀишатги, квенги, лъуччиги гьев вукӀин нилъеда лъала, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго: «Ма акала алу МухӀаммадин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аклатайни фи явмин илла ихӀдагьума тамрун». Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, агьлуялъ кваначӀойила кӀиго квенха цо къоялъ, гьелъул цояб чамасдак букӀун гуронани. Цо ригьалъа чамасдак кванан, цо ригьалъа хинаб квен кванан. Нилъеда лъала аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, букӀана рокъоб моцӀги, кӀиго моцӀги квен белъинчӀого. Лъимги чамасдакги цо бакъвараб жо кванан, хинаб жо кваначӀого, гьединаб заманги букӀана. Гьев гьеб тӀалаб гьабизе, гьелда хадуб лъун гьеб гьабулев чиги вукӀинчӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьев лъугьарав анани гьесие, нилъеда лъала гьес ислам загьир гьабураб мехалъ, гьев Къурайшиялъул кинаниги, къурайшиязул бутӀрулги ракӀарун, дандеги бан гьез абула: «МухӀаммадилла, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуе бечелъи къваригӀанани, нижеца дуниялалъул бечелъи дуе кьелила, ханлъи къваригӀанани, ханлъун телила, руччаби къваригӀанани, руччаби рачун, руччаби кьелила. гьеб дуца гьабулеб жо жибго тейин абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абула, теларила. Жинца жив вукӀинила гьадинав Аллагьасул лагълъун, гӀадамал динмалда ахӀулелъун. Гьес гьеб тӀаса бищичӀо. Гьес бищана аварагасул чапарлъун жив вукӀине, расуллъун жив вукӀине, къоги хӀехьезе, захӀмалъиги хӀехьезе. Ва гьев гьелъие хӀехьеялъе, сабру гьабиялъе, захӀмат бачиялъе гьев вукӀана мисаллъун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъеда лъала аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо къо, кӀиго къо, лъабго къо тӀатӀалго кӀал кколеб букӀана. БиччачӀого гьоркьоб. Гьеб, амма гьесул асхӀабзабаз гьес гьабизе течӀо гьеб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀана мисаллъун сабру гьабиялъе, къо бачиялъе, хӀехьеялъе. Ва гӀадамазе мисаллъун вукӀана гьеб рахъалъа. Гьев вукӀинчӀо живго гӀорцӀун, жинда хадурго чагӀи ракъун толев чилъун. Нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, садакъалдаса, садакъа нахъчӀвана, садакъа гьес босуларо. Садакъа босичӀо гьес. Гьадиялъун кьурал босулеб букӀана, подароклъун кьурал босулеб букӀана. Амма садакъа аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, босичӀо. Гьев вукӀан дуниялалъул чи вукӀаравани, гьесие кьелаан садакъа киназго, гьедагӀан рокъов кваназ жо гьечӀев. Лъим гурони рокъов кваназ жо гьечӀев чи къаси мехалъ. Гьесие кьелаан асхӀабзабаца садакъа, гьев бечедав чи вукӀинаан. Амма гьес гьеб тӀаса бищичӀо, гьес тӀаса бищана мисаллъун вукӀине киналъулъго, жив гьеб дуниялалъе гӀоло гьаб иш бачунев чи гьечӀелъи бихьизабизеха, жив Аллагьас витӀарав чапар вукӀин, гьаб захӀмалъиги бачизе кколеб, къоги бачизе кколеб. Гьедин гьеб дину ислам гӀадамазухъ щвезе витӀарав чапар вукӀин вихьизе гьабулеб мисаллъун вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аллагьас нилъее кьеги тавфикъ гьесда релълъун нилъги рукӀине. Гьелдаса нилъеца мисал босизе, сабур гьабиялъеги, къо бачиялъеги, хӀехьеялъеги, я Рабб. Ва аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кванайги букӀанила гӀодов тӀамун, гӀодов тӀамарав жалда тӀад кваналаанила гьев. Столалда нахъ кваналев вукӀинчӀила. Цо-цо гӀадамаца абула, гьеб суннатаб бугила гӀодов кваназе абунха, амма гьеб буго гӀадатлъун букӀараб гӀарабазул гьеб мехалъ. Гьеб жо суннат буго, гьедин кваназе кколеб абун бачӀараб гьелъие хӀадисалги далилалги гьечӀо. Гьеб букӀана гӀарабиязул гӀадатлъун буго гьеб заманаялъ. Гьединго жиндие санагӀат бугеб куцалъ гӀодов чӀун кваназе бегьула чиха гьанже. Цо-цо чи вукӀуна гӀодов кӀусизе кӀоларев, хӀатӀал лъезе кӀоларев. Жиндие кин санагӀат бугеб, гӀодов кӀусун, гӀодов тӀамун жо кваназе бегьула, яги санагӀат бугеб кваназе бегьула чи, гьеб гьечӀо гьедин принципиально гьедин кваназе кколеб бачӀараб жо. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, боголил ахӀила цебе кьижулароанила. Кьижулароанила ва гьес карагьаталъун гьабунила, ай гьесие бокьулароанила боголилда цебе кьижизе. Гьеб гӀужалъе кьижулароан, жиндир агьлу-хъизамгун, гьелгун, гьезул къваригӀелалда вукӀунани рокъов. Гьеб гӀужалъа кьижизеги беццараб гьечӀо, лъикӀаб гьечӀо, исламалда карагьатаб буго. Боголил как ахӀун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вахъун вуанила мажгиталда как базехъе, Билал асхӀабас къамат гьабун хадуб. Авараг мажгиталда жанив лъун хадуб гьес къамат гьабулаанила, гьес ахӀулаанила: «Ас-салат, я Расулаллагь, как базе вачӀа». Цо-цо нухалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъа бахъулаанила боголил как базе. Цо нухалъ даже ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, ахӀдун вуго: «Я Расулаллагь, кьижанила, лъималги хъизанги кьижанила, какалги ран, какал базе бугилан», абунха. Гьеб мехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачӀун вуго къватӀиве. КъватӀив вачӀун гьес абулеб буго: «Иннагьу лал вакъту». Гьеб бугила гьелъие лъикӀаб заман, гьаб бугила гьелъие лъикӀаб заман. «Лавла ан ашукъа гӀала уммати ла амартугьум бисалати гьазигьи ссагӀа». Амма жиндир умматалъе захӀмалъулеб букӀинчӀеб анани, жиндица гьаб гӀужалъ амру гьабилаанила гьезда боголил как баян абун. Ай, какил байбихьиялда гуроха, маркӀачӀул как заманалъул байбихьиялда балан аварагас, маркӀачӀул как ахӀарабго балан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Амма боголил как гъос абулеб буго, лъикӀаб бугила цо дагьаб нахъ бахъун базе. Цо сагӀат, сагӀатго бащда тӀад бан базе лъикӀаб бугила. Гьеб захӀмалъулеб букӀинчӀанани, жинца жиндир умматалда амру гьабилаанила гьаб гӀужалъ байин нужеца боголил какин абун. Щайго жакъ нилъее токги буго, кинабго цебе нилъ кьижалдасан машгъул гьабулеб жо гӀемер буго. ЦӀакъ дагьав чи вуго жакъа ахӀараб какги бан кьижулев. Амма гъоб заманалъа токги гьечӀеб, жив батӀияб, жив машгъул гьабулеб жо гьечӀеб къоялъ, чи балагьун чӀун вукӀунаан, кидалда букӀулеб как ахӀилан абун. Болг ахӀараго, мусада рахъун кьижизе, хӀухь бахъизе, радал рахъун магӀишат яшавалда инзе, гӀибадат гьабиялде. Яги сардилъ рахъун къиям баялъе, гьелъие рукӀунаанила гьедин чӀун. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулеб, захӀмалъулеб, жиндир умматалъе захӀмалъулеб букӀинчӀебани, жинца гьаб боголил как гьаб заман байин абун амру гьабилаанила. Боголил как гьес халат гьабулароанила. Гьениб жаниб халатал суратал цӀалулароанила. Цо дагьалго «والشمس وضحاها» гьелъул бакьулъасан цӀалун, масала, «سبح اسم ربك الأعلى» цӀалун, гьедин цоги асхӀабзабаз гьес абулеб буго гьадин МугӀазида радияллагьу гӀангьу гьадин цӀалел дуцин абун. ГӀемер халат бахъизабичӀого балаанила боголил какиха. Щай гьеб асхӀабзабазул ахӀвал-хӀал, гьезул свак бихьун. Гьединго какилъ жани, хӀатта аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда лъимадул гӀоди рагӀанани, гьеб мажгидалда гьесул эбел, руччаби рачӀунаан мажгидалда как базе. Эбел йикӀун лъан гӀоди рагӀанани лъималазул, гьес жинца цӀализе бокьун букӀараб суратин къокъ гьабун цӀалун какилъ хехго лъугӀизабулани как, щай гурони эбелалъул ракӀ кин букӀинеб, лъимал гӀодулел мехалъ, жиндир лъимер гӀодулел мехалъ абун, гьедин гьейги гьелда гурхӀулелъе цебе чӀезабун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам къокъ гьабулаани как, гьеб эбелалъул рекӀелъ лъималдехун гьединаб цо гьаб ккечӀого букӀине. Гьедин вукӀана авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жиндир умматалъул, гӀадамазул, гьезул хӀал борцунев, цӀехолев, гьезул ургъел гьабулевлъун. Гьедин как бан лъугӀун хадуб, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьес абулаан, асхӀабзабаз живгоги чӀолаан, цо дагьаб нухалъ жаниб чӀолаанила, боголил как бан лъугӀун хадуб. Какде рачӀарал руччаби рукӀунаанила. Гьел руччаби инзегӀан абулеб буго гӀалимзабац, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам цо дагьаб чӀайин абулаан асхӀабзабазда, «على رسلكم». Цо дагьаб гӀодор риччан чӀа, хехго къватӀир рахъун унге. Гьениса цин руччаби къватӀир рахъине тун, хайил цоцалъ журачӀого рукӀизе. Руччабиги бихьинал цоцалъ журачӀого рукӀинзе, гьедин гьел инзегӀан чӀолаан авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго, диналъул вацал, боголиласа хадуб карагьатаб буго, беццараб гьечӀо, щибго пайда гьечӀеб, диналъеги дуниялалъеги пайда гьечӀеб хабар бицун, сордо бочӀизе, гаргадулаго чӀезе, цо бакӀалда руссун, жакъа нилъеда лъала, нилъер гӀадатлъун лъун буго, дур гьаниб кафеялда руссун, кофе гьекъолеб, кваналеб, цоцазда руссун чаял гьекъолеб, боголиласа хадуб заман тӀубитӀула нилъер. ГӀурва ибну Зубайр абурав сахӀабияс абулеб буго, гьанже ГӀайшатил радияллагьу гӀангьа, гьелъул яцалъул вас кколаха гьев, гьес абулеб буго, ГӀайшатида рагӀанила цо къоялъха, гьесул эбелалъул яцалдаха рагӀанила цо къоялъ, жив гаргадулеха боголиласа хадуб, гьеб мехалъ гьелъ абулеб буго, فقالت: «ما هذا السمر يا عروة؟» Гьеб щибила, гьаб щибила сордо бочӀи дур? Хабарги бицун сордо бочӀи щибила дур? «ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم نائما قبلها ولا متحدثا بعدها». Жинда авараг вихьичӀила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелда цеве кьижунги, боголилда цеве ва боголилда хадуб хабар бицуневлъунги, إما نائما فيسلم, яги кьижун жив боголилда хадубха жив хӀухь бахъулев, وإما مصليا فيغنم, яги жив как балев, жинцайдалъун жиндиего кири тӀалаб гьабулевлъун. Гьедин какараб буго беццараб гьечӀо боголилда хадуб хабар бицине гьабизе, кьижизе ккола. Щибго лишний къваригӀунареб жого тун инзе лъикӀаб буго. Цо-цо нухалъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вукӀанила, да, жиндир асхӀабзабигун, ГӀумаргун, Абубакаргун, цо данде базе кколеб цо иш бугунани, гьеб данде базе унаанила гьеб, гьелъул бицунаанила. ГьечӀони гӀадаталда рокъобги ун, как балеб как ман гьечӀони кьижун вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьедин нилъеги лъикӀаб буго, беццараб буго, гьеб заман гӀадада хвезабичӀого, гӀадада щибго пайда гьечӀеб хабар бицунел рукӀуна. Гьеб гьабичӀого, Аллагьасдаги хӀинкъун, гьеб заманалъа жиндиего гьабулеб рахӀатги гьабун, рахъун тӀадегун, рогьалил цеве тӀад рахъун, къиямулайл бан, гьечӀони рогьалил какде мажгиталде ине рахъун, гьелъие квалквал гьабичӀого гьедин сордо тӀубитӀизе лъикӀаб буго, диналъул вацал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеда лъарабщинаб жо нилъеца гьеб рекӀелъ цӀунизе ва лъарал жоялда гӀамал гьабизе. Амин. والحمد لله رب العالمين.